I know say he wan die after. And when he die now, I go take GO now. You know say I be anointed minister. If I dey climb pulpit sef, people dey shout my name. I dey sing sef, people dey like my voice. If I dey play my guitar like this. Na make you do me all these things. Wait na, I no do you anything na because I like you. You know say I like you. I know say you like me, but we don dey brothers and sisters. We no get to do anything. This girl no dey understand this brother and sister. E too dey carnal. E too dey carnal. Small anointing wey I wan pass give you, na you just dey do. Calm down. What's up, my people? It's your favorite Bala Nako, and I'm right here once again with another ogbonge matter. But my left here, I get one lady. She say yawa dey gas. Say water don pass garri. But why? Before we go into our matter, I beg now, oga, I beg, auntie, boss, I beg, help me, help your boy. Your boy na Lanako, your favorite boy. Just if you dey watch am for the first time, just press share, at least one or two shares. Then follow, I beg, I beg. See, I beg you in the name of God. I beg, assist your boy to grow. I beg. Meanwhile, let's go back to the matter at hand. A very, very critical issue. Come closer. I no dey bite. I'm not biting. Actually, you said your life might end next week Sunday. Yes, sir. Your entire everything about you might end next week Sunday. Yes, sir. Can you tell me the reason why you are expecting that things might go wrong next week Sunday? Tell my audience. It's because of my pastor's son. Every day, every day, me, every day. I no know wetin he see for my body o. Ah, me wey me I no even fine reach am sef. Every time na me, every time na me. I dey for choir. Wetin make I dey for choir? Because he wan sleep with me. I say I no like am. I wan keep my body till I marry. Na wetin I even get with God. I no wan sleep with any man. I wan be holy for my God. He no dey gree. Na like that thing dey do till now he don comot me for choir. Sotey I come say I no dey enter choir again. I dey congregation. He don go report give him father. Now sotey him father sef wan disown me, say me I be ashawo, I be this. Dey call me different different name. Say this coming Sunday, dem go arrange people talk the matter. If dem don talk, if na him hand e good sef, I go comot. See am, e good. Wait, wait, wait. Sorry, sorry, sorry. Why would his father want to disown you? Wait, wait. I don't. Why would his father want to disown you? Because e go fit be him pikin don go lie lie things for am na. By your statement now, yes, he has lied. My own question is this: somebody else's father now want disown you for what reason now? No be your own father go disown you. Na him be adopt me na when my father and mother die. Wait, wait, wait. Your father and mother, they are no more. Yes, sir. So, is his father the senior pastor of the church? Yes, he's the senior pastor. Senior pastor of the church. Yes, sir. And then, were your parents part of the church? Yes, they are working hard, like in the church. They are even in one department of the other. Wait, wait. So when they died, he decided to adopt you? Yes, sir. And then now his son says he wants to sleep with you. Yes, sir. You refuse. Yes, sir. Then he went to tell his parents. What exactly did he tell his parents? I don't know. It's what I don't know. What did they tell you that is your crime? That's what I'm asking. Okay, what they tell me, they say I seduce his son. And they believe him? Yes. Have you seduced anybody before that you have heard of? No. No, I'm sorry for saying, I have to ask. Yes, sir. Do you want to say yes, sir? Have you seduced anybody before? No. I don't know. I cannot seduce person. Talk less of man of God son. No, na. Okay, okay, okay. Do you live in the same house with them? Yes. And they are the ones training you? Yes. Taking care of you? Yes, sir. And now they say next week Sunday they will sit. With who exactly? Who they want to sit with? The elders in the Of the church. Church? Yes. The case na strong case, so. Okay. What do you want me to do for you now? What do you want me to do for you now? I want you to go and beg them for them to accept me. I don't know where to go. I don't know who in this town. Oh, it's only them. I should go and beg them. Yes, to take me back. That thing is not true. It's not true. It's not true. Okay, what's your proof that it's not true? Who and who were there? Who knows about this entire matter? Who can testify? Because now it's your word against his word, and he's their son. This thing is Okay, this is what we'll do. This is what we'll do. I've done something like this before. You have handled cases like this. It's very easy. Yes. You said the boy like you, abi? Yes. He dey disturb you, abi? Yes. Simple. Let's set him up. Guys, I know you know what I want to do. You know what I want to do. Clear. We are born for this job. Let's go. No problem. Let's go. So you called Michael, right? Yes. You told him you're here. Yes, sir. You sure? Yes. You gave him the right description as I gave you? Yes, sir. Eh? Yes, sir. Okay, this is what will happen, eh? See, you hold this phone. But before you hold the phone, ensure that the phone is off like this. Don't try to press here. Yes. See, don't press here. Hold it. Hold it like this. Yes. This is what will save you next week Sunday. Yes. This is your life. You get me? Yes. Be here. Don't move out of this place because the camera is there. Look at the camera, it's there. Now, this is what you do. Just stay where you are right now. When he gets here, try everything possible to make sure you recount everything he has done to you and allow him, let him accept. As I say, no, no be wetin I do. As in, I told you now, I say I no want now. I say I want to keep my body now till I get married. But what did you do? You went and told your parents. Abi na lie? Let him try to look for a way to make him speak those words by himself with his own mouth. That he wants to sleep with you and all the rest. You get me? Yes. That's what will save you. Your life is now in your hands. I've given you opportunity. Guys, we don do wetin we get to do. The little I can do, I've done it. If she cannot finish it, na she know. See, see, just try your best. Remove this phone. Do am like this. Okay, okay, no, no, no. See what you do. Just hold it like this. Don't give him any, like, it will actually enter. You get me? Yes. Yeah. Not allow am touch your body. You no go on the screen. Make e not see. Guys, okay now. Wait for him, oh, wait for him. Favor, how are you doing now? Eh, I wan talk to you. Ah, wetin make you dey torment my life na? Wetin be your problem na? I bin dey choir, you pursue me for choir. Favor, now you never reach like this now. The congregation, you pursue me. Now you don go tell your father. Now your father don pursue me now. Ah, this coming Sunday na final to pursue. Which kind man you be now? Which kind boy you be now? I don tell you say I no wan do till I marry na. Wetin be your problem na? Eh? I know say you fine. I carry your fine go. I take you as my brother. Eh, wetin make you wan come do like this? If your father find out now, you know wetin go happen? Calm down, calm down. I no like am. Just calm down, calm down. I wan carry calm down. Calm down. Small favor wey I ask you. Now you just dey go, dey go. Now you dey see am. Dem wan soon pursue you. Calm down. You know say me normally, you no like the way my mama dey. I like am, but I no wan make Wait, you no like the way my papa dey. I like am, but you know say after now my papa wan die. Eh, I know say he wan die after. And when he die now, I go take GO now. You know say I be anointed minister. If I dey climb pulpit sef, people dey shout my name. I dey sing sef, people dey like my voice. If I dey play my guitar like this. Na im make you do me all these things. Wait na, I no do you anything. Na because I like you. You know say I like you. I know say you like me, but we don dey brothers and sisters. We no get to do anything. This girl no dey understand this brother and sister. E too dey carnal. E too dey carnal. Small anointing wey I wan pass give you, na you just dey do. Calm down. No now. I no wan get that kind nonsense thing with you. Oh, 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 oh. You see, you no dey get the point. Na the point wey you no dey get be this. See now like this now. Even when we dey the house, I dey comot food dey give you make you chop pass me. Make you dey alright. Ah, ah. You think say man dey do something for free? I be anointed minister. Come follow me. You go be GO. You no wan be mommy GO? Yeah, but I wan be mommy GO. You no wan marry fine boy? You no wan marry fine boy like me? My brother. Look, I be fine boy. I know say you be fine boy. You be my brother. You no like am? Calm down. See, no shout. Nobody suppose know for church. Na me and you go run this thing. Coded, coded. Nobody go. We dey the same house. Na why you dey go dull now? I don tell you something. Na make you tell your father other things. No, na you know say that one have to make them feel say, you know say you be my person normally. I no go fit do something wey go pain you. I just do that one make e be say you sef you too dey stubborn. For choir sef you just dey. I just tell you say you no sabi sing. You suppose understand the code na. You go come see me, ah, choir master, brother, how far? Come tell you wetin you go do. You just dey. Oh, you sef no dey try. Small favor, small favor. You no fit small thing. Na something wey, in fact, this thing sef no be your own. Na something wey God give you free. You suppose give me free. Apart from that, sef, me I don try for you. Why you dey do like this? E dey make the thing too hard for me. I don tire now. I say make I go tell them say you dey seduce me. You dey seduce me. You no dey seduce me. I no dey seduce you. Why you dey change the line now? You dey seduce me or na me dey seduce you? You know say me I like you normally. Me I know say na me dey seduce you, but as it stands now, you know say this one na our joint wey we get, me and you. Nobody know this place. Eh? You know say I like you well well. And you suppose understand say come close now. You dey fear. I no dey wound person o. Come close, come close. Favour. Ah ah. Favour now. Calm down now. Nobody dey pursue you. I know wetin I go tell them later. No worry. Nobody go. I know say you be orphan now. We go take care of you. But you go play your part o, you understand? You know this matter. You go play your part now. Favour, you go play your part now so that everywhere go good. Because as it stands now like this, I wan go for rehearsals. And I'll get back to you there. Oga, well done. Choir master. Well done o. How is everything now? Come now, Wetin dey happen now, Favour? Nothing dey happen. Favour, which kind camera dey see for my body now, Favour? Favour, which kind camera be this now? Wait. Which kind? Wetin you dey talk now? Wetin be wetin you talk? Oga, you are welcome. How far now? Shake me now. Shake me first now. Shake me first. Shake me first. How far? Yes, sir. Come now. Come first. Come first. Favour. Come first now. Favour, you do this kind thing. Michael, I go tell you. Wait first, Oga, wait first. How is everything now? How is everything? Small, small, no go cast. Wait now, relax now. You see, you see am. Na audio she hold for hand since. I no know, I no know. Eh, you no go know now. Person dey do bad, they know say somebody dey see am for backyard now. They say who dey dance no know say somebody dey see am for back. Na dem dey know which mistake he make for the dance he dey dance. You don sit down. Cameraman na. Oh. Cameraman, make you wait na. Cameraman, go back small, go back small. Like, he dey shy, he dey shy for the camera. Cameraman, blood dey your back, abeg. He dey shy for the camera. I love the way you are shy for the camera. Oga, upcoming G.O. God do. Chey, we get upcoming musician, we don get upcoming G.O now. We don get interim G.O. And you be Mrs. G.O, abi to be? Yes. Oga, see, I no wan talk too much. Yeah? See, I just wan make peace reign. You get me? The peace wey I wan make reign be say, see, just go back to your father, go tell am say, one thing or the other, anyhow you want to tell am the matter, make you die this matter. No. We don dey force sef already. See, make you die the matter. The matter die natural death. She did not commit any crime because I get evidence o. I get evidence. And I go prove my point any day, anytime. Next Sunday, I think next Sunday, yes, na next week Sunday. Next Sunday, abi? Yes. We go fall out now. I go fall out with my camera. No, he go comot am, no worry. But for now, do you agree that? You don't agree? Na you be the pusher, abi? I be need small favor from am. Thank you. Now she said she no gree. Thank God say everything don settle, abi? So you don agree say you go let her be now? I go let her be. From now henceforth. No worry. The way you take go pinch your mother and your father, make dem hope you dey settle that matter for house. You go settle the matter. Small favor. Eh, don finish now. You can go now. Thank you. Hey, well done. You are, I make the video no go. No, you are a good man. You are a good man with a good heart. You can go. You can go. Auntie, come, come, Favor, come, come, come. You, this girl. No worry. No worry, bros. Yes. So I hope everything is settled. Yes, sir. Thank you. Thank you very much. No problem. Let's go. Let's go.